Mi na Kona Sise, tide Talk to the Camera kam waka na di eastern pat ɔf Freetown fɔ tɔk to difrɛn pipul dɛn we de bay tɔpɔp kɔnsanin dis tarif we dɔn go ɔp. Wi de go naw to dɛn pipul dɛn ya ɛn gɛt dɛn yon point of views. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. Wɛl, mi nem Hassan Jalloh. A de wok na microfinance. Ɔlrayt. Kɔnsanin dis tarif we dɛn dɔn rez ɔp, wetin na yu yon tek kɔnsanin dat? Wɛl, rili, fɔ mek tarif go ɔp, as a citizen, to mi, i nɔ tu bad. Bɔt dɛn, di tarif in go wan ɔp, i gɛt fɔ go wit wetin di savis. If di savis we dɛn fɔ gi mi i ɔp de, a nɔ gɛt prɔblɛm wit di tarif. Tarif go ɔp wit di savis. So if na dat apin, na no prɔblɛm. Bɔt if di tarif go ɔp, di savis go dɔŋ, a biliv se da wan de, i nɔ prɔpa, i nɔ gud. Ɔlrayt. To mi. Plɛnti pipul de se if yu go bay 50,000 tɔpɔp, probably i nɔ go ivin rich ɔp to 30,000 yunit we dɛn de gi yu. Wetin yu gɛt fɔ se abawt dat? Wɛl, dat ɔlso i gɛt fɔ go wit di manejmɛnt. If di manejmɛnt de du a prɔpa chɛkɔp, dɛn go ebul no di rizin. To mi, a biliv se dɛn difrɛn difrɛn sɛla dɛn so we kin go ɔn de sɛl, dɛn nid fɔ chɛk dɛn. Bikɔs di pipul dɛn nɔ kin ivin no aw di tɔpɔp insɛf de go. If sɔmbɔdi go bay, in wetin i no, i se i dɔn sɛn am. I nɔ ivin no ɔmɔs i bay, ɔmɔs we kam. So in dan de na chichin de go ɔn. So to mi, a si se dɛn nid fɔ tren dɛn pipul dɛn de prɔpa so dat dɛn nɔ nid fɔ kɔt dɛn tin dɛn de tu frɔm pipul dɛn. Ɔlrayt, yu personally, yu dɔn go bay tɔpɔp of late ɛn yu si se di amawnt we yu bin de ɛkspɛkt, nɔto in yu gɛt? Not at all, bikɔs mi, a de yuz a joint meter, wherein di wan we gɛt di mita na in kin go bay. Bɔt i nɔ ɛva kam kɔmplen to yu se di amawnt ɔf tɔpɔp we in bin de bay, nɔto in yu de gɛt? Nɔ, nɔmali mi de pe bay mɔnt. Mi de gi nɔmɔ ɔmɔs a sɔpoz fɔ gi. Ɛn a biliv se wetin a de gi, a fɔ yuz am te di mɔnt dɔn. That's all na in a no. Ɔlrayt, earlier on, yu spik abawt di savis we yu fɔ risiv. Se ivin if di tarif go ɔp, yu savis fɔ kɔntinyu fɔ de go normally. Nowadays, pipul de kɔmplen se wɛn yu gɛt layt, yu nɔ de ebul fɔ, lɛk, kɔnɛkt ɔlsay ɛn put ɔn ɔl wetin yu nid fɔ put ɔn. Dat de afɛkt yu as a pɔsin? Nɔ, not at all. To mi yon pat, i nɔ de apin at ɔl, at ɔl. Bikɔs a de yuz mi aplayans dɛn in ful. So a biliv se ivin di layt sistɛm, to mi, a oke. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di Ministry of Energy ɛn to dɛn pipul dɛn we kin grɔmbul se dɛn nɔ de trit dɛn fair at ɔl? Wɛl, to mi, di ministri, a jɔs want fɔ tɛl dɛn, to bi stat, a de se tɛnki fɔ we wi go ebul gɛt layt frɔm naw, yu de kɔmpia bifo, nɔto di sem. Looking at dɛn 19 sɔmtin, so dɛn tɛm de layt sistɛm i po. Bɔt naw, a biliv se man kin go na os, i mit layt. Dan de a oke. Di onli prɔblɛm so fa we mi gɛt is that a nɔ si no rizin so fa way a Sierra Leonean fɔ sɔfa fɔ mita. Dat na poor performance frɔm di ministri. To mi, a kin gi dɛn 20%. Dɛn nɔ ivin 50%. A nɔ si no rizin way a fɔ sɔfa fɔ mita. A fɔ gɛt mita as a rum fɔ ebul gɛt mita, bɔt dɛn yu go fɛn se sɔntɛm 10 pipul dɛn de yuz wan mita. Dan de de kɔz dɛn tif layt. To mi, a biliv se dan de na poor performance dan de. Bɔt di layt sistɛm, i de kam. Di ɔda tin nɔmɔ, di we aw di layt de kam, aw pipul de yuz am, 10 pipul dɛn de yuz wan mita. A biliv se dan de de kɔz di pipul fɔ mek dɛn tif layt. Ɔlrayt, plɛnti tɛnki to yu. Yu wɛlkɔm. Yu de du? Mi nem Alusine Ekan, dɛn mi na skul pipil ɔf Government Municipal. Ɔlrayt. A si yu de sɛl tɔpɔp naya tide. Kɔnsanin dis tarif we dɔn go ɔp, pipul de grɔmbul ɔl arawnd di kɔntri. Wetin yu gɛt fɔ se kɔnsanin dat? Rili, di tarif dɔn go ɔp. Yu no se rayt naw, tin dɛn mɔna, dɛn di tarif bak dɔn go ɔp. So sɔm pipul we bin de afɔd, ɛn nɔ gɛt dat we de fɔ afɔd, wetin de bay fɔ di MP. Dɛn we si dis tin ya dɔn go ɔp so, i de mɔna pipul dɛn rili. Sɔm man nɔ gɛt mɔni fɔ go bay di tarif. During fɔs, di tarif bin de dɔŋ, pipul dɛn de grɔmbul. Bɔt rayt naw, tin dɔn go mɔna so, dɛn dɛn dɔn rez ɛvritin ɔp bak. So i rili mɔna to di pipul dɛn. Ɔlrayt. Earlier on, yu mɛnshɔn se yu na a studɛnt, yu na pɔsin we de go skul. So, lɛk, aw dat de afɛkt yu? A min, yu gɛt fɔ stɔdi ɛn ɔl, ɛn wɛn yu de stɔdi, na nɛt yu gɛt fɔ yuz layt ɛn ɔl. So aw dat de afɛkt yu personally? Rili, i de afɛkt mi bikɔs rayt naw, we di tin dɔn go ɔp, pipul dɛn nɔ ebul afɔd di tin. Rayt naw, wi nɔ ebul stɔdi. Pas at times, wi kin yuz tɔch layt. Tɔch layt bin nɔ tu gud. fɔ we de stɔdi rayt naw, bikɔs i de mɔna, dɛn gɛt fɔ du ɔda tin dɛn, especially wi we de stɔdi. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di Ministry of Energy? So a go tɛl dɛn se lɛ dɛn upgrade dɛn tariff, dɛn lɛ dɛn mek lɛ tin go dɔŋ. Ivin sɛf di tariff aw i bin de, lɛ dɛn put am so. Ɔndastand, ɛ? Fɔ dɛn nɔ mek tin go aya fɔ di pipul dɛn, fɔ di po pipul dɛn, wi na skul bɔy dɛn. So na dɛn tin ya wi kin luk to dɛn fɔ lɛ se lɛ dɛn ebul ɛp wi frɔm dis tariff biznɛs ya. I dɔn tu, dis, i dɔn te we dis tin ya de apin. I dɔn de fɔ lɛk se how many years? I nɔ ebul, te naw tin dɛn go mɔna nɔmɔ. I nɔ ebul mek lɛ pipul dɛn go dɔŋ. Lɛ pipul dɛn sɛf ɛnjɔy di layt na dis kɔntri. Layt de go ɔf, kam ɔn, go ɔf, kam ɔn. So i go mek am izi naw if di tariff de dɔŋ, dɛn layt de fiks fɔ lɛ pipul dɛn ebul bɛnifit frɔm dɛn kɔntri, frɔm layt. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. Na mi nem Mohammed Tijani Mansari. Actually, mi na studɛnt. Oke. Concerning dis tariff we dɔn go ɔp, as a student, aw yu fil? A fil bad. So we mek yu fil bad? Bikɔs rayt naw, di layt nɔ de ste lɔng, lɛk aw i bin de trade. So aw yu kin du fɔ stɔdi? A nɔ de gɛt tɛm fɔ stɔdi sɛf, bikɔs i nɔ de tek, sɔmtɛm di layt dɔn go. Oke. So wetin yu gɛt fɔ se to di pɔblik and also to the Ministry of Energy concerning dis tariff we dɔn go ɔp? Actually, a wan lɛ dɛn put am bak lɛk aw i bin de trade. Dat tin wi go gɛt tɛm fɔ stɔdi mɔ. Plɛnti tɛnki to yu, ya. Yeah. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. Yɛs, gud aftanun. Na mi nem Margaret Kagbo. Wɛl, a de Ferry Junction, ɔpɔsit Ahmadiyya Mosque. Ɔrayt, wetin yu kin du? Wɛl, mi na studɛnt. Ɔrayt. As a studɛnt, aw yu fil we dis tariff dɔn go ɔp? Aw i de afɛkt yu? Wɛl, a fil bad bikɔs we a kin wan stɔdi, di layt te i go, a kin wan stɔdi, we nɔ de. Ɔrayt. So, lɛk, wi mek kin grɔmbul na os ɔ dadi whenever yu kin go fɔ tɔn ɔn di layt fɔ stɔdi? Yɛs, ivin sɛf we a kin wan ayɔn fɔ go skul, we a kin yuz ilɛktrik gud, i se di priped dɔn bɛtɛ, so lɛ mi tek tɛm a de yuz di layt fɔ lɛ krɛdit nɔ dɔn. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej as a skul pikin we yu de sɛn to di Ministry of Energy? Wɛl, as fɔ mi, Margaret, a go wan lɛ dɛn kat, lɛ dɛn mek di priped lɛk aw i bin de bak. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke, yu wɛlkɔm. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu kin du. Mi nem Bilal Mohammed Saleh Kamara. Wɛl, mi na studɛnt and at the same time, mi na top-up seller. Ɔrayt, so aw yu fil as a top-up seller and as a skul pikin we dis tariff dɔn go ɔp? Wɛl wan, most ɔf di tin dɛn we wi de wit na ilɛktrisiti biznɛs na in wi de wit. Mek wan, wi de yuz di layt fɔ stɔdi. So most ɔf wi nɔ ebul afɔd fɔ bay mɔch top-up, yu no. So we wi de bay top-up, ɛn wi de fɛn ɔt se top-up de kɔt in a low form we, yu ɔndastand, wi nɔ ebul yuz am fɔ a much long time, yu ɔndastand. So mek wi kin bay di top-up, wi nɔ yuz am dat mɔch we fɔ stɔdi, ɛn most ɔf wi de afɔd fɔ go naw fɔ an ɛgzam. So wi nɔ ebul yuz top-up fɔ stɔdi, ɛn wi kin yuz am, wi kin yuz ilɛktrisiti fɔ ayɔn, ɔl dɛn stɔf dɛn de. Ɛn sɔm ilɛktrisiti we yu put am ɔn de tek mɔch kɔrɛnt. De mek di top-up de dɔn in a certain sɛt we yu nɔ ɛkspɛkt am fɔ mek i dɔn. So dat de afɛkt yu personally, yu ɔndastand? Oke, so wetin na di mɛsej we yu gɛt fɔ sɛn to di Ministry of Energy concerning that? Wɛl, at least lɛ dɛn fɛn a solution we dɛn go ebul minimize so dat wi go ebul kam bak ɛn aw wi bin de yuz di top-up exactly. Bikɔs di top-up de dɔn, so i de rili afɛkt wi personally. Oke, speaking of go bak di we aw yu bin de, yu kɔmfɔtebul wit di we aw yu bin de, ɔ yu want mek dɛn ridyus am ivin pas di we aw i bin de? Exactly, exactly. Na dat a de tray fɔ se. We dɛn ridyus am, lɛk aw jɔs bak aw i bin de, lɛ dɛn ridyus am fɔ wi. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu, ya. Oke, tɛnks. Good afternoon and welcome to this interview. Yu go tɛl mi yu nem ɛn wetin yu de du. Wɛl, mi nem na Lamines Kanu. A de na Ferry Junction presently naw. Mi na bayk rayda. Ɔrayt. Lamin, yu kin bay top-up? Yɛs, a bin de bay top-up bifo, bɔt lɛk usay a transfa naw, nɔto mi de go bay presently naw, lɛk na kɔntribyushɔn wi de gi. Oke, bɔt concerning dis tariff we dɔn go ɔp, aw i kin afɛkt yu? Wɛl, i kin afɛkt mi greatly. La nɔ lay, bikɔs ivin di wan we de gi di mɔni fɔ bay di top-up, na di grɔmbul dan de we we de gɔmɔt na di os, ɛn nɔt onli na di os, ivin wi nebas dɛn, dis, dat, ɛn aw wi de gɛt layt sɛf, lɛk we layt de kam lɛk af ɛn af, i de gɛt, i de si am dat de kam ɔn ɛn dɔŋ, di bɔlb, dis, dat, i nɔ brayt. So yu de tray fɔ se di pawa we de kam, i nɔ de ebul fɔ tek di wan we lɔs? I nɔ inɔf at ɔl, i nɔ inɔf. Bikɔs lɛk mi, lɛk usay mi de slip, at tayms yu go de pan wach fim, i de go ɔn ɛn ɔf, ɔn ɛn ɔf, la nɔ lay. Oke, so lɛk wɛn una kin bay top up, if una bay 50,000 leones top up, ɔmɔs una kin gɛt? Wɛl, lɛk, bikɔs if di mɔnt dɔn, mebi yu de gɛt am ful, bɔt we si di mɔnt dɔn go frɔm di, i dɔn pas di 5th. We si i dɔn pas dɛn tin naw, yu bay top up lɛk 50,000, mebi yu go gɛt dɛn 25, ɔ i nɔ de ivin rich, ɛspɛshali we i dɔn pas di 15. Bɔt yɛ, so lɛk, dat na gret ifɛkt bikɔs lɛk mi si se there's no way lɛk we dat de fɔ apin bikɔs lɛk a de imajin trade we wi nɔ bin de bay top up, we wi bin de yuz bɔlb wi de pe, bɔt naw we yu go bay 50,000, 100,000, onli wɛn di mɔnt stat, frɔm di 1st to di 5th, mebi yu go gɛt am ɔl. Bɔt if yu si i pas di 5th, 6, 7, te go, na af top up yu de gɛt ɛniwe. Ɔrayt, so wetin na di mɛsej we yu de sɛn to di Ministry of Energy? Wɛl, as fɔ mi, di mɛsej we a go sɛn, lɛk wi so naw we wi nɔ gɛt, to mi na gret kɔnsan ɛn we mi si se i nɔ nɛsisɛri fɔ lɛ dat de apin. A nɔ no to dɛn yon say aw dɛn tek am as ɔn di we. Bɔt mi, to mi yon say na gret, gret kɔnsan. Bikɔs lɛk mi so naw, a nɔ gɛt friza, na ɔdinari tɛlivishɔn a gɛt. So lɛk if a de go bay 50,000 top up, a nɔ de gɛt di ful amawnt. Sɔntɛm 1 de, 2 dez bak, a de mɛmba bak fɔ bay. So a de si se di ministri nid fɔ put an ɔn dat ɛn lɛ ɛp go de. Plɛnti tɛnki to yu. Yeah, thank you. No problem. Thank you very much. So, una wɛlkɔm to dis intavyu. Yu go tɛl mi yu nem? A nem Kadiatu Bangura. Ɔrayt, Kadiatu, kɔnsanin dis tarif we dɔn go ɔp, yu as a pɔsin, a Sierra Leonean na Sierra Leone, we de bay top up, aw yu fil? A nɔ fil gud bikɔs, lɛk, we a de bay top up, sɔntɛm a go dɔn top up mi mita, 30,000, 50,000, dɛn de kɔt am dɔŋ to 10,000, a nɔ gɛt bɛtɛ top up na mi mita, ɛn a bin dɔn yus fɔ gɛt inɔf top up na mi mita, bɔt naw, sins we dɛn dɔn ad dis tarif, mi mita nɔ inɔf fɔ mi aplayans dɛn we a gɛt. Ɔrayt, ɛn plɛnti pipul de grɔmbul se ivin we dɛn de go bay top up, dɛn nɔ de ebul fɔ yuz di layt aw dɛn bin de yuz am, bikɔs lɛk ɔl di aplayans nɔ de gri kam ɔn. Wetin yu gɛt fɔ se bɔt dat? Wetin a gɛt fɔ se bɔt dat? Lɛk, a want lɛ di gɔvmɛnt asist wi pan dat, so dat mek dɛn lɛf di tarif lɛk aw i bin de. Rayt naw we dɛn dɔn put am so, i de mɔna wi so diali. So mi, a de beg di gɔvmɛnt mek dɛn asist wi da say de. Ɔrayt, lɛk, bifo, if yu bay 50,000 top up bifo di tarif de kam ɔp, ɔmɔs krɛdit dɛn bin de gi yu? If a bin bay 50,000, lɛk a de gɛt 40,000, bɔt naw if a bay 50,000, na lɛk 30 to 20,000 a de gɛt. Ɔrayt, so, pan ɔl wetin yu dɔn se so, wetin yu gɛt fɔ se, we na yu faynal wɔd? Mi faynal wɔd na fɔ tɛl di gɔvmɛnt mek dɛn si to wi. At list mek dɛn lɛf di tarif lɛk aw i bin de bifo. So na dat na mi faynal wɔd. Ɔrayt, plɛnti tɛnki to yu. Oke, ma, no prɔblɛm. Unasɛf dɔn lisin to difrɛn pipul dɛn na di istan pat ɔf Fritɔŋ, bɔt aw dɛn fil we dɛn de go bay top up ɛn dɛn nɔ de gɛt di ɛgzakt amawnt we dɛn ɛkspɛkt kɔnsanin di fakt se di tarif dɔn go ɔp. Mi we bring di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sesay. Sote wi mit egen to anɔda edishɔn ɔf Talk to the Camera, a se tata.